Kali ini Arin mau share cara membuat diffuser blend yang bisa membantu mempercepat proses penyembuhan ketika kita dan keluarga sedang flu. Pakai essential oil pilihan berikut. Nah, jadi caranya di sini ke dalam diffuser Essenzo berukuran 500 ml kita langsung masukkan Essenzo Lemon Essential Oil sebanyak 6 tetes. Kemudian selanjutnya kita masukkan Essenzo Peppermint Essential Oil sebanyak 5 tetes. Dan yang terakhir kita membutuhkan Essenzo Tea Tree Essential Oil sebanyak 5 tetes. Nah, kalau sudah, kita tambahkan air sampai batas maksimum diffusernya. Kita tutup. Kemudian diffuse deh. Jadi itu ya, si peppermint, kemudian lemon, dan tea tree itu memang memiliki aroma yang segar, jadinya bisa mempercepat proses penyembuhan flu, kemudian melegakan pernapasan juga, dan membantu mengembalikan kekebalan tubuh kita dan keluarga. Gitu teman-teman. Jadi praktis banget, selamat coba.